Hujan deras disertai angin kencang yang menerjang di wilayah Kabupaten Pekalongan pada Minggu 6 November. Khususnya di Kecamatan Kajen dan Karanganyar membuat sejumlah bangunan dan pohon tumbang. Tidak hanya menimpa bangunan semi permanen di pinggir jalan, bahkan ada di beberapa titik juga terdapat pohon tumbang menutup akses jalan utama Karanganyar hingga Kajen, sehingga arus lalu lintas sempat terputus beberapa jam. Dandim 0710 Pekalongan Letkol Infantri Rizky Aditya mendapat laporan tersebut langsung memberikan instruksi agar masing-masing Babinsa segera turun langsung ke lapangan untuk mengecek kondisi wilayah serta memberikan bantuan kepada warga yang membutuhkan. Sementara itu Babinsa Koramil 04 Karanganyar Serka Wiswantoko mengatakan, hujan dan angin kencang yang terjadi mengakibatkan beberapa pohon tumbang dan menutup akses jalan utama Karanganyar hingga Kajen, serta beberapa rumah warga binaannya mengalami rusak. Ia berharap adanya kerjasama yang baik dengan segenap komponen bangsa, sehingga bencana yang terjadi tidak mengakibatkan korban jiwa dan kondisi bisa segera teratasi, serta masyarakat bisa beraktivitas normal seperti sedia kala. Sekarang bisa dilewati namun harus berhati-hati karena masih ada pohon yang masih ditebang. Jadi masih buka tutup, Pak. Terus buka tutup ya? Ya. Ini kira-kira sampai kapan, Pak? Ya sebentar lagi bisa dilalui semuanya. Ini baru dikerjakan sama Bapak Polisi sama Bapak Babinsa. Nanti saya juga ikut melaksanakan pembersihan. Saat ini Babinsa dari Koramil 04 Karanganyar dan Koramil 03 Kajen terus melaksanakan pengecekan ke wilayah binaan masing-masing untuk mengetahui dampak yang terjadi akibat angin kencang disertai hujan deras yang baru saja terjadi. Saif Robani, Batik TV melaporkan.